Počitovani patrače, dobri večer. Na počátku televizijného magazína opatríme, jaký prilohy naša novinári porihtali u tim tižnju. През Србiju už mešacami každý deň prechodzať tisiači azilanti na svoje dráhy do zachodných žemoch, do kotrých scekajú pre vojnu alebo pre druhy príčiny. Tohoročný fórum mladých zjedinil mladších predstaviteľov veľkých državoch, že by še osposobili i nasampred zainteresovali za pitanja evropskih integracijoh. Zadzekovanje člena Nacionalnog sovitu, možljive formovanje muzejne zbirki Rusnacoh, predavanje kvartelja u Novim Sadze i kupovanje hiže u Kocure, najinteresantnejši točki dnjovого šorapijata iz Hadski Nacionalnog sovitu. Paprígy s rozdielom nie peršej klasy, všetko drobné, to za pre chvíľu, lebo už jenomže. Paprígy je, drobná je ta. Toda pomoć državi vynosi 160.000 dinari, a za osobi z invaliditetom 200.000 dinari. Ker će sredstva do stanju pod prijemstvom u Širobi zvanac mešaci od registrovanja u Agenciji za privredni registri. Egzodus ľudzoch zo Siriji, Iraku i Afganistanu potresa calu Evropu. Maďarska pošvičano buduje mur na hranici zo Srbiju. Avstrija za perši 6 mešaci toho roku, ma veci vimohi za azil jak u prešlim calim roku, a da jedni žemi z Evropske uniji oštroše sprociveli prilapjovanju migrantoh po odredzenih kvotoh. През Србiju už mešacami každý deň prechodzať tisiači azilanti na svoje dráhy do zachodných žemoh, do kotrých scekajú pre vojnu alebo pre druhy príčiny. Poneže naša žem nie člen Evropskej uniji, väčšina še nie sú tu za trimac, ale prebuvajú u nás najdlužej 72 hodiny a potom predlužujú dráhu. Srbija še guvi bežencom odnoši odvičateljno, nahlašel i premijer Aleksandar Vučić, kotri vyjavil, že naša država ne bude pre migrantov budovat muri, pretože to nije rješenje. Država Srbija je sposobna i uradit će sve što je potrebno da tim ljudima pomoći. Država Srbija sposobna i porobi všetko, že bi pomogla tim ľuďom, že bi še spravovala odvičateljno i ozbiljno, že bi ukazala, že mi máme dobre, korektne i ljudske odnošenje gu vybežencom, gu tim krasnim dzesom kotri se mogli vidjeti. Migranti do Srbiju hodza z Makedoniji, potim pešo abo na autobusoh stihuju do Beogradu, otkad predlužuju do Mađarske. Na drahigu našim sjevernim sušedom zatrimuju še u Kanjiži i Subotici. Pokrajinska vlada pomaha i vybežencom, ali i žiteljom tih dvoh mestoh. Spoživu sredstvami za higijenu, a vidvojeni i veljki materijalni sredstva. Pomoc okreme potrebna žiteljom Kanjiži, do kotre od počatku ljeta prihodza vše vece vybeženci. Do sada smo uputili preko 30 tona pomoći u hrani, vodi, higijenskim sredstvima. Po teraz sme poslali već jak 30 toni pomoći u poživi, vodi, sredstvog za higijenu do opštini Kanjiža i Horodu Subotici. A toto co Kanjiži najznačnejše, uplaceli sme im pomoć od 14 milioni dinari. Dumam, že po teraz veljo porobene iz ostim co porobela vlada Srbiji, kotra še veci za njima s preševom, odnosno uhodom vybežencov do državi, a mi še za njimame vjedno z institucijami vladi Srbiji zo zmescenjom na siveru državi, znači otvoreni centar za vybežencov u Kanjiži i na to sposob sme rozterhovali centar Kanjiži od pricisku, kotri zagrožoval život graždanov Kanjiži. Od počatku migrantske krizi i opština Subotica vidvojuje okremni sredstva, že bi še pomoglo vybežencom, kotri do toho mesta prihodza od skorej, u 4 roki. Spočatku prihodzeli menši grupi ľudzoch, kotri še zatrimovali u starej cehljarnji, ali z novu habu každý deň do Subotici prihodzi kolo 300 osobi. Sami povećanjem broja ljudi dolazi do povećanja potreba i prestajemo. Z zväkšaním čísla ľudok zväkšujúcej potreby nie môžeme veci sami riešovať toti problemi. Na šťastie uključila še vláda Srbije, robotna grupa na čolje s ministrom Aleksandrom Vulinom i odtedy aktivnosti koordinujeme s njim. Bar zvažne, že še država uključila. Nije došle budzime ani jak lokalna samouprava, že bi dakto pre neljudski odnošenja straco život, abo še pohoral, že bi dakto, ne daj Bože, umar hladni. To bi bilo poraženje za lokalnu samoupravu i za našu državu. Žitelje Subotici hvareli nam, že vybežencoh uglavnim može vidjeti kolo autobusne i hajzibanske stanici i že še po teraznji slučovali nijaki incidenti.
Ja nie čustujem, že bi beženci tu, to te azilanti ih slabo vidno ih večarom, kad stihuje hajziban z Beogradu na 7 hodin večer na hajzibanskej stanici, oni vecka vyhodza, tam ih čekaju taksisti, da jedni idu vecka tako i dalje za Kanjižu, da jedni gu hranici, da jedni idu na staru cehljarnju, ali po Varošu ih nije, vidno još da kediše prešeitaju, ali tako da jaki stranci da su. Ja osobně naistine čula, že ľudia mali dajakí problémy, pak se oni patra da co skorej otec pojdu, vidíme po nich, že sú vystáti, že sú zabrigovaní, ale tak, že by bolo dajaké zraženia, že by oni dajakí problémy pravili, aby že by ja čula, že hraždanie majú da sú proci. Dúfam, že tu dosť tolerantný štredok i že väčšina nás, ja môžem u svoje meno povesť, patríme na toto, že tu ľudia, kotri prehodza prez našu žem, príčina vojna alebo ekonomské obstaviny, majú veľké brigy i ja dúfam, že keď môžeme, že im treba pomohnúť. Môžem povedať, že ich jest i môžem ich obačiť i jest ich, môžem povedať na každém uhle, ali ja lično za njima nigde nemal nijekoho ani dotiku, ani problemi, plus že často putujem na Hajzibanu do Subotici. Často sam i putovao za njima, ali ja nemal nijakoho, možem povedati, ani dotiku za njima. Međutim, sam čul z jednih drugih bokov, že našo ljudze, odnosno evo, konkretno ljudze za Subotici, konkretnije što uzem taksisti, že ih často mali naviku ih pospreveda zna dajaki sposobi, ktori bi še može buz nje švećeli. U stare cehljarnji na uhodze do Subotice azilanti možu prespac, okupače i odpočinut skorija grušak u hranici z Mađarsku. Ih drahu do ljepšej budućnosti provadzi i šljebodni novinar Sulejman Aksunger z Njemeckiej, kotri z njima prešlih njoh prebuval i u Avstriji i Mađarskej. Yeah, I think the countries and the countries must make the problem. All countries must make between. Думам, že šitski državi muša jedno rišovac tot problem. Ľudze prešli dluhu drahu zo svojich žemov, že by prišli do Evropy i veľo penježi davaju mafijašom i krijumčarom. Bul som u Beču i Budapeštu, gdje mi vybeženci hvareli, že še najljepše čustvovali u Srbiji i že ľudze u Srbiji bar dobri i mnje milo, že som take čul. Vybeženci, keď prídu do Evropy, muša naučiť jazyk i kulturu. Думам, že to bude jeden veľký evropský projekt, kotri na koncu bude dobri za obidva boki. Tu su bili u parku, ali malo je bilo nezgodno, jer nisu ni malo sklanjali. Pa žao nam je što oni moraju ovamo doći, ali i oni bi trebalo da prihvataju ovo što mi tu živimo. Pa sa malom detetom nismo ni mogli ovamo da šetamo. Ono kad su počeli pristizati u velikom broju, to je bilo neljudski u suštini i za njih i za Kanjižane i za nas ostale putnike. Mislim, ovo je sve bilo prepuno njih. Mislim, i trava i klupe i uz zid i sa druge strane, mislim, ono tamo, ono je bilo gužva neljudska, mislim. Tu su oni šetali gore dole, mislim, kuda putevi za automobile ne znaju, mislim, to nije bilo ni za koga. Tu smo se gurikali na autobus, mislim, oni su hteli gore i mi smo hteli gore. To je bilo užasno. Bilo ih je ovde. Šta će ljudi? Oni nisu ljudi koji nose probleme, oni su ljudi sa problemom. Ja to tako smatram. Dosta žalostno. Njih je velika muka naterala da oni dođu tu. Popri Subotici, Kanjiža mesto u Vojvodini do kotrovo prihodzi najvekše číslo migrantoh. Keď počali prihodzic, boli sme sceni prave tu, u parku u centru mesta. Međutim, tu nje mali osnovni higijenski uslovija, takže kamp teraz preme sceni na konje z mesta. Jak sme doznali, tih dňoh do Kanjiži každý deň prihodzi skoro 70 autobusi u kotrih migranti. Za 3 tižnje avgusta prez tranzitni kamp u Kanjiži prešli veći jak 26.000 vybeženci, a kapacitet kampa vše popolnjeni. Každý deň tu prebuvaju kolo 1000 azilanti zo Siriji, Iraku, Afganistanu i žemog z Afriki.
Naš kapacitet je negdje sa nekom, da tako kažemo, normalnom uslugom negdje oko 800 do 1000 ljudi čak. Uglavnom, taj poslepodnevni... Naš kapacitet teraz z normalnu usluhu od 800 po 1000 ľudzoch. Za teraz to dostatočné, međutim, nie zname co še slučaj, keď to ti ľudze ostanju dlužej, či pre podlu chvíľu, či preto, že nehodni prejsť hranicu. Dolazi grejna sezona i nastojimo da ove uslove ovdje unapredimo. S jedne strane... Prihodzi sezona zohrівання. Намагаємося зліпшати условия з одного боку, а з другого при ограду на mađarsko-srpskій границі люди tu budu dluže prebувати, co nam bude veliki problem. Za nas bude drahše, a treba zljepšati условия, bo prihodzi žima. Prema informacijama koje ja imam, to su šatori koji trpe unutra i grejanje. Sad je u fazi... Po informacijoh, kotri ja mam, to šatri u kotrih možljive zohrivanje. Teraz tjeva proces kupovanja velikih pecoh, kotri 6 mjeseca do šatroh, ta še teraz o tim rozdubuje. Njesceme budz njeporihtani, žadame žimu dočekat sporihtani. Treba obezpečiti rezervi ohrivi, dumam, že to bude u šore. Jedini problem, keď še zvekša číslovi bežencoh, budeme mušit zvekšat zi prostor, gdje budu zmeseni. Vybeženci vistati, da jedni z njih hori, a u hlavnim mjestu stanoc oprez kameri, obavajuše presudjbu svojih najmilših, kotri ostali u žemoh pohodzenja. Hoć su vistati posle 1000 kilometroh, kotri prešli po Kanjižu, nje možu dočekat, že bi rušeli dalje do Evropi. Jedan z njih i Amil zo Siriji, kotri svoju budućnost spohljeda u Oslu. I went to Turkey. From Turkey I went to Istanbul, Izmir, Bodrum. From Bodrum I try to went to the Kos Island. Vošol som do Turske, potim do Istanbulu, Izmiru, Bodrumu, proboval som pojść na da jedno ostrovo veci raz. Pripovedam vam jednu pripovedku. Pred 6 dňami išli sme na ladji i u jednej chvíľky eksplodiral motor u hrečejskih teritorijalnih vodoh. Hľadal som pomoc od hrečejskej pobrežnej straži, da kedy nič nije hutoreli, a da kedy ljarmali. Ice do pekla, ice ze scece, nje briga nam. They are just, sometimes they will not answer, sometimes they say, go to the hell, do whatever you want, I don't care. Pre zdrahu voni oho pajtaš boli biti, placeli krijom čarom, že bi ih prevoželi, a u Srbiji dostali dokumenti. A Milše nas dava, že u Danskej hodzin mas život, jak i šveći každomu človekovi. Denmark, it's a good country, they are respecting the people. Danska dobra žem, tam počituju ľudzoch, tam dobri zakoni, to pričini. I ja hľadam dobrý život, dobrú budućnost, mi šitski ľudze. Ljem vi mahame, že bi nas počitovali. We're looking for someone to respect us. Poneže Mađarska zviha mur spram Srbiji, kotri bi mal zastanovic prihod vybežencoh. Državi u regionu Bosna, Horvatska i Slovenija uše obavaju, že azilanti nje odluha premenja naprijam i že ruša prek ih teritorijoh. Z druhого boku vypatraže ľudzoch, kotri prešli 1000 kilometri, nižnje hodno zastanovic na drahi do ljepšoho života. Forum mladih pod nazvom Mladi jak porušujuca moc Evropske unije od ponedzeljku do pjatku otrimovani u Skupštini Vojvodini, a na njim bula predstavena i novo formovana kancelarija Cesci Balkan. Tohoročni forum mladih zjedinjal mladších predstaviteľov veľkých državoh, že by še osposobili i nasampred zainteresovali za pitanja evropskih integracijoh. Prez seminari, okrugli stoli i robotnji mladi mali nahodu povjazat še i na tot sposob stvoric mrežu lideroh za pregranične sotrudnictvo. Učašnikov privital predsjedatelj Skupštini Vojvodini Ištvan Pastor i generalni sekretar Cesci Mađarska Đula Očkaj. Pastor vyznačil, že važno rozumiť istorijni vjazi i otvoriť perspektivu zajedničke istoriji, boljem tak možeme vjedno započať projekti i inicijativi kotri oplemenja prostor u kotrim žijeme. Mladi učašníky foruma majú rižni iskustva, ali šitski pozitivni. Perší raz som u Novým Sadu i Srbiji. Očekujem, že so s druhými účastníkami budem vodziť kvalitetní debaty, pohotovo témoch vjazaných za hraničné i regionálne sotrudnictvo, co i téma toho foruma. Намагаємося
My tu predstaviame Ukrajinu, otvoreni sme, bešedujeme po anglísky, čeráme ideji i pripovedáme o našej kultúri i obyčajoch. Tu jest bardzo veľa možliwości, jest veľa ideji, kotri môžeme realizovať u Ukrajini. Teraz vojna, ta šitsko skoncentrované na toto, ale nie môžeme len šediť z boku, a tot forum dáva možliwość, že by sme naučili i primenili coška dobre, co jest u druhých državoch. Może buď dachto tiež mal problémy, jak i my, i môžeme naučiť, jak ich riešiť. Tot forum veľké iskústvo. Тема форуму, програма дуже близька до теми моєї дисертації. За форум som še prijavil slučajno prek interneta. Tak vypadlo, že jeho tema i programa bar zbliski mojej disertaciji. Jak som rozumel, tota problematika bar aktuálna i šitsko še dotika aspektoh, kotri som vyhľadoval u svojej disertaciji holjem šťasci. Tota medzinárodna konferencija Perša, u kotrej učastvujem. Я вважаю, що такого роду форуми... Думам, že takí forumy bar pomáhajú, že by sme prenašli rýžni kontakty a tiež pomáhajú i u učenju. Ja studiram medzinárodní odnošenja. 4 roky som studirala u Ukrajini, a već som pošla do Bolharske, gdje studiram medzinárodní odnošenja i problémy bezpečnosti. Думам, že pitanja o kotrih bešedujeme na forumu bar važni za mne i voopšte za društvo u kotrim še nahodzim, pretože to pitanja migraciji i prekhraničnog sotrudnictva. To za nas značne. Ja žijem u Sofiji, a tam je bar veľa Ukrajincoh, Serboh i drugi nacionalnosti i bar važne prenajsť dajaku opštu liniju o ktorej možeme bešedovať. Ja na tot forum mladeži prihodzim spred nacionalnog sovitu u menu robotного cela za mladež i mnje taki forumi stretnuca i prepodavanja bar cikavi, poneže som absolvent istoriji i bar se interesujem uopšte za kulturu, za politiku i ekonomiju i dom, že to može bar spomognut mnje osobnje u mojej buducej karijeri, ali zažljem dom, že i dobre, že prihodzim u menu robotного cela za mladež, bo to ti znanja koje ja tu zdobujem, jednostavno možem podzielić zo svojima parnjakami, nie zo parnjakami mladima, ali i zo staršima. I dzečnje povolujem šitskih mladih kotri imaju na hodu pris, či su dajake volonterske organizaciji, či bilo jakej, že bi tiž tak prišli. A toto, co dom, že najväčšia vrednosť tých stretnúcoch, to, že še tu zberajú mladí, kotri aktivní u rižných organizáciách i že še tu tvoria novi prijateljstva, kotri môžu byť dobrý fundament za dajaki projekti i međunarodni sotrudnictva. Nikad nije bilo aktualnije da mladi razgovaraju. Думам, že nigde nie bolo aktuálnejšie, že by mladí medzi sobu bešedovali o problémoch, kotri evropské regiji nješka maju. Bardzo važne, že uča, že bešeduju i vjedno rišuju problemi. Ono što želimo da uspostavimo, to je Chceli by sme zaprowadzić jeden mocniejszy Balkan so s mocniejszym identitetom i opcijami za ljehčejší ekonomski rozvoj, ktorý še dotika prekhraničného sotrudníctva. Ljubeli by sme preniesť znanje kolegom u Srbiji i iskustvo kotre Maďarska dostala prejk cesci pohraničnej inicijativi. Pritim nedumameljem na hranicu medzi dvoma žemami. Cilj tej kancelariji že bi pomogla u prekhraničnim sotrudnictve i na drugih hraničnih prehodoh u Srbiji. Forum mladih isnuje, že bi še novi generaciji na kreativni sposob uključili do projektoh i inicijativoh, a že bi še toto vytvorelo neophodne zmocniť svidomosť mladih, že bi samostojno uplivovali na pozitivni premenki u društve na temu evropskih integracijoh. Umrežovanje mladih zo Srbiji zo s mladima u celej Evropi, prečaranku iskustva, znanja i započinanje novih mladežskih projektov malo bi zvihnuti tu svidomost na viši urovenj. Či mi drugi
Teraz o stopu tancuje vlna i čujem našu pisnju i nemam vecej moci. Nješka večer, kraljovna pada sa struna i čujem našu pisnju i nemam vecej moci. Nješka večer, kraljovna pada sa struna. Povedz mi, či som daremno čekala. Šepni mi, či mi druga mesto odnjala. Povedz mi, či som daremno druhý pokapjala. A mesto tebe, jem samotu som dostala. A mesto tebe, ja sama zaš ostala. Povedz mi, či som daremno čekala. Šepni mi, či mi druga mesto odnjala. Povedz mi, či som daremno druhý pokapjala. A mesto tebe, jem samotu som dostala. A mesto tebe, ja sama zaš ostala. Вчера у руским Керестуре отримана п'ята порядна схадска національного совіту руської національної меншини, на котрій члени совіту дискутували о 22 точках дньового шора. Zadzjekovanje člena Nacionalnog sovitu možljive formovanje muzejne zbirki Rusnacoh, predavanje kvartelja u Novim Sadzi i kupovanje hiže u Kocure, najinteresantnejši točki dnjovого šora pijate iz Hadski Nacionalnog sovitu, kotra otrimana u ruskim Keresture. Konstatujeme, že Vyvršni odbor dal pozitivne vнимание. Na počatku prilapeni vimenki finansijnih planov za 2015. rogi Nacionalnog sovitu i Zavoda za kulturu vojvodjanskih Rusnacov, a potim i konstatovane zadzekovanje člena sovitu Nikoli Medješa z Kocura z listini Mladi za budućnost pre jakše hvari u dopisu privatne pričini. Diskusija še vodzela i pre vibor novog člena Upravnog odboru novinsko-vydavateljne ustanovi Ruske slovo. Perše vibrani Mikola Caba, potim Toto Poniščene i vibrana Jasna Kovač. Knjižkovoditelj, ktorý zaňatý ruským slove, nema pravo biti člen upravnog odboru, hoć to nije pisane pravilo, međutim u zakonu mi kontaktovali Ministarstvo upravi, lokalne samoupravi i državne upravi. Oni nam nie dali ešte tolkovanje, že ih še preverja u Ministarstve kultúry i informovanja. Co što týka toho, tu, hovorím, kus bola polemika kolo tej jednej osoby i u ruskim slove otrimani dva schadsky. Jedna otrimana 4. septembra, druga otrimana 7. septembra. Takže tu dakle došlo do neskladanja i zaključenje Nacionalnog sovitu i členov bolo, že bi še všelijak to prolongovalo i že bi še za najhodjacu Hadsku porihtalo výborného člena upravnog odboru Ruske slove. Vyvršni odbor dal pozitivne dumanje na projekt novinarske asocijacije Rusnacoh, kotra aplikovala na konkurs Pokrajinskog sekretarijata za kulturu i javne informovanje u oblasti informovanja na jezikoh nacionalnih menšinoh. Međutim, pisanje projektov u našej nacionalnej zajednici veliki problem i na tim še muši vecej robic, povedzene na Hadski. Ozbiljno še prilapic tej roboti, a ona dacoco budućno še lijek pita od nas, znači že bizme še prilapeli projekt no menadžmentu, pisanja projektov i čerpanja sredstva z drugih židloh, pita jednu ozbiljnu robotu. U tim momentu še ukazuje, že nacionalni sovjet ima barz slabi kapaciteti, znači jednostavno fahova služba taka, že nemame ľudzov, kotri majú adekvatne iskustvo, obrazovanje, podobna že u nacionalnim sovitu i duam, že je veljkoho neznanja i neporozumenja o tim, že co budućnost prinoši, a že nije budućnost, ali je terašnjost. Bo už teraz, gdje po jedni stvari calkom inšak vypatraju z ohľadom na ekonomsku krizu, na bežencov, ko te prihodza z drugih državoh, treba da, že bi sme znali jakše organizovati, treba, že bi sme znali hasnovati z resursi. Eto, co mnje na neki sposob dost češko pada to, že u nacionalnom sovitu situacija taka, že nacionalni sovjet, ljudze kotri na čolje, maju i sredstva za kotrima upravljaju to okolo 13 milioni dinari na ročnim urovnju, imaju sposobnost, že bi prinošeli odluke, že jak zostaim robic, međutim hibi kapacitete, iskustva, znanja, že jak to na isce končice.
Popri projektного menadžmenta, po slovo Holeni Papuga, Nacionalni совет може бути спорихтаний і за новий закон у культурі і віменьки постояцих законах при отвиранні перших поглав'ях, котрі нас водзаг у придружуванню у Европській унії. Окреме значне поглав'я 23, котре ще odnosi na prava nacionalnih menšinoh. Jak nacionalna zajednica do toho uchodzimy bazni porihtani. Może będzie tak uchodzi i nasza держава do toho, ale думам, że велjo inšak. Inšak še tretira, a midze, nas iz malodze, vidíme, že nam haša odzeljenje i tak dalje. Думам, že bizme najse ozbiljnejšeg u tomu trebali pristupiti. Okreme, думам, že u tim šitskim, poneže še to odnosi na zakoni, znači toto poglavlje 23 bude vjazane za zakoni. Znači, naša ruska zajednica okreme, že to nje pozna, a njema osobu, która to zna prepoznat i która to bude znat čitac. Tu prvenstveno думам na jednog dobropravnika. Ja može bude tak ne pomem to potolkovala na jakiś svoj sposob, že ruska zajednica nije narodzela nijakого pravnika do teraz, a okreme i Nacionalni sovjet u tih rokov dok už postoji keljo roki, nije stvoril sebe jednog pravnika, koji bude znat čitac i koji zna čitac zakoni. Prostoriji po 30 metri kvadratni. Jedni prostoriji Patra Vomha na Totoličku, a drugi do dvora. To hiža na uhlje, pomeđu ulici Oslobođenja i Velole Ribara, i tu je taki ukošeni uhod jedan. Jedna z ostočkov, na kotre še členi Sovjetu najdluže zatrimali, to predavanje kvartelja u Novim Sadze i kupovanje hiži u Kocure, kotra bi bila dom za šitskih rusnacov u tim mesece. U Patrajuci še teraz povedzme na Đurđov, ktorý má svoj objekt, Karpati u Erbaše svoj, Đurakiš u Šidze svoj. Došli sme do zaključenja, že bi trebalo rozrišiti mesto, gdje bi zmestili ruski dom u Kocure, gdje bi še teraz šitski našo rusnaci, šitski našo društva našli na jedni mjesece, gdje bi sme to najracionalnejše kasnovali i na jakiših sposob dali novi impuls Kocuru. Musim spozoriti, že mi toho roku do predškolske ustanovi, ktoré pririhtujuce odzeljenje za narok za školu, máme njem 3 djeci. Keď nam už 2 roki u Đurđove njet ruske odzeljenje u prvej klasi, situacija bar alarmantna i nazdam se, že kad bismo taki jedan veliki podsah napravili, že predame to kvartelj u Novim Sadze i uložime šicu penješ povezme u Kocure do jednog objekta, može biti to pozazbirovalo mladih, može biti to dalo jednu novu perspektivu, novu nadiju. Teraz se zjavila istorijna nahoda, prave preto, že Nacionalni sovjet ma u vlasništvu tot kvartelj, že bi še kupili jedan prostor, gdje bi še stvorili jedan fundament, že bi Rusnaci u Kocure mogli jakoši imati svoj grunt i rozvivati svoju kulturu na tim gruntu. To bi nasampred bol prostor za djejalnost područne kancelarije, za djejalnost dopisovateljstva ruskoslova i drugih dopisovateljstvoh. To bi prostor bol za djejalnost kulturno-umetničkog društva Žatva i drugih kulturno-umetničkih društvoh i društvenih organizacija. Znači, to nije prostor ljem za Žatvu, to nije prostor ljem za jednu organizaciju, to prostor za šitskih Rusnacov, jedini uslov bi bol, že bi še u tim prostore komunikovalo po ruski. Međutim, už še izmešaci tot kvartelj maljem troški ta na shadski povedzene i predkladanje, že bi še kvartelj dal pod zakup pokljašenje preda pre zmenšanje tih troškoh. Tiž tak predsjedatelj Nacionalnog sovjetu i dalje pital potrimovku za projekt Ruskog domu za školjarov i studentov u Novim Sadze, poneže, jak varel von, blisko i sama realizacija kotru pomohnje i država i pokrajina. Mađare pred mešacom otvorili svoj taki dom i napravili nam, jak vari, točno drahu, jak treba to zrobiti i zakončiti. Ih crkva dala portu, da povem plac za toto, ih matična država dala penježi, država Republika Srbija dala odrezenu čas, a ponajveći fond za kapitalne ukladanja Vojvodini. Slovaci teraz majú podobne, jako i mi, zvajal im šafarik, to isto u vlastnosti ih cerkvi, i zos predsjedateljku Nacionalnog sovjetu Slovacoh beš dojeme da nastupame teraz vjedno dalje pred državnima organami i da to tu drahu, ktorý nam ukazali Mađarski nacionalni sovjet, vyhasnujeme i za našu nacionalne zajednici.
Члени колода jednih питањах мали различни становиска, але ше изложили же нам јазик загрожени. Окреме дискутоване о катедри за русинистику на филозофским факултету, зос котри би имали виходзи фаховци за јазик, але да jedni vidu zos podlim znanjem našoho jazika, tiž tak vidavajuše potvrđenja o znanju ruskog jazika bez preverjovanja. Prešitsko toto členiše zloželi, že pošlju dopis dekanovi filozofskog fakulteta zos bi mohu, že biše preverjela robota profesoroh. Tiž na veci zavodi obačene, že na javnih budinkoh u Vojvodini na nadpisoh po ruski na tabloh jest veljojazičnih riški. Že toto bude vypravene, garantuje Olena Papuga. Cakom slučajno po uličkog idem da vidim, že piše na javni novtaruš, da piše jabni novtaruš, u kuli, u supu, ani nje povipisovane po ruski, podpadovani tablički, takže ja še ne se za toto prijavila i ja toto sam i vymahala, že bi u tej najpove malej komisiji, ktorá še vytvori, že by ju ja vytvorila, že by to boli neiste fachovo osoby jazikovo redaktore abo lektore, ktorí še zanimajú so s jazikom i majú to tu moc i oko prepoznat, že či da su napisane po ruski či nje, a i poznaju zakon, že dze to treba, že bi bilo napisane. Ja neiste to tu robotu dzečnje porobim i ukažem zoznju, že mi Rusnaci neiste máme prava, ali že ih i prepoznavame. Že bi sme o tim pripovedali, musíme, evo, mať jeden kostor za rozvarku, kjer som pokopela to informacija o eventualnih uslovijah formovanja muzejnih zbirki. Na koncu Ljubica Otić vinjesla svoje dumanje o možljivosti formovanja muzejnih zbirki Rusnacov, ali je spozorela, že bi trebalo veljo koji čoho pririhtac, a okreme i rozdumat či to može realizovac. Pozitivno ocenjena ljetna škola kotra otrimana u Popradu, a tiž tak i odhod delegaciji nacionalnog osovitu do Svidnjiku. Pošli si iz mojho nevarila, nikda si me spravdi neljubela. Zostavu šitsko pod zelicom ste, ne znal som, že druhici šepačel. Zostavu šitsko pod zelicom ste, znal som, že druhici šepačel. Šedzim so s gitaru, nemôžem zabud ľubov staru, a ty nedumaš, jak mi bez cel. Šedzim so s gitaru, nemôžem zabud ľubov staru, jak znova nájdem šťastie. So mnou ljembavela, bulaši mi slunko i nebo i žen, ja bez tebe ne znam i ne možem. Bulaši mi slunko i nebo i žen, ja bez tebe ne znam i ne možem. Šedzim so s gitaru, nemôžem zabud ľubov staru, a ty nedumaš, jak mi bez teba. Šedzim so s gitaru, nemôžem zabud ľubov staru, jak znova nájdem šťastie. Šedzim so s gitaru, nemôžem zabud ľubov staru, a ty nedumaš, jak mi bez teba. Šedzim so s gitaru, nemôžem zabud ľubov staru, jak znova nájdem šťastie. Почитавани патраче, здогаднеме вас јаки прилоги се hodni patric po konjec emisiji.
Papriky z rozdielom nie peršej klasy, všetko drobné, to za pre chvíľu, lebo už jenomže. Papriky je drobna je ta. Tota pomoć državi minoši 160 tisuća dinari, a za osobi z invaliditetom 200 tisuća dinari. Ker će sredstva dostanju pod prijemstvom muši robi zvanac mešaci od registrovanja u Agenciji za privredni registri. Ruski kerestor i to septembra počervenjel od paprigi po uličkoh i odkupnih mestoh. Prilog kod Trišljidzi budze prave o tim valalskim brendu. Kiedy už roky vi oberáte papriku? Ja už 30 roky oberám papriku, jak som prišla do Krestura. I povedzte mi, tu može robiť? Može se robiť, može. Češka, bars, ali robíme, musíme zaravljati. Posle prešloho uspješnog roku u produkciji paprigi i jej odlični ceni, toho roku u keresturskim hotare zasadzeni rekordni povrchnosti za stotu kraljicu zahradkarskih rošljenov. Međutim, to rok ne bude taki uspješni. Paprigi z rozdielom nie peršej klasy, všetko drobné, to za pre chvíľu, lebo už jenomže. Paprigi je drobna je ta. Dost sam zadovoljna zoznju. Jedino dost bula veljka, taj u Vitorovi vracalo ta veljo opečene jest, no šta s tim, že da kuščičko tu jest menjej, jak to tvari, jak sam še nazdavala na počatku, že bude, ale ajde, tu i tam dobre. Jakie že ukladania toho roku boli, verovatno boli vekši pre veľkú sušu? Hej, ukladania bolo, je nadosť, suša bola, zaljevanja veľa bolo, otrovi veľa špricovalo, pri hrani isto, ta nazberaše za to, nadosť. Jak še znachodzice za robotnú moc, za oberanie? Za robotnú moc to bar Češko, tu co je jedna Tanja Štrangarová, ona má robotníkoch, u augustu ich jakoších bolo robotníkoch, keď počala sezóna, prichodzeli zo školy na autobusu prek 100 robotníkoch a teraz še toto na poli zmenšalo robotná moc. Takže teraz prichodza po 50-60 zo školy, bar Češko dobiť robotníka, ja písal za dneška, že mi 4 treba, dobil som len 2 robotníkov i znachodzal som, že prišla mi teta, pomohnúť, prišiel sušet penzioner, hej, on dá co da zarobí, jak penzioner, i pajtaška ta. Postoje i grupy, ktorí chodza, vy ne pripadáte ani jednej grupy? Nie. Ja mám, myslím, že ja robím, ja do jednoho hodzím i to je to. Gazda. I povedzte mi, kedy môžeš zarobiť? Ja môžem zarobiť okolo 2 euro. 1700 zase, keď hodzím i robím. Z Verbasu bolo robotníci, bola som zadovoljna barzo s njima. Međutim, coška še to ta predumala, že na co u tej agenciji tam, že ne bude robiť s keresturom. Vecka som mala z Oskara Vukova, s tima sam bola nezadovoljna. Teraz še tak znahodzim, že prihodza mi po 3 hodiny dnjovo robiť. Ljebo idem sama, te uberem sama, sin mi priđe do pomoći kad treba. A taki falat možeš postignuti i tak zo zmenje i ľudzoch i s kraćim časom. Ljem treba normalno každý deň. Takže naoberame, a već kad ja do večera preberam, robim doma zoznju. Prošlого roku було 150 dinari, teraz 180. Teraz toho roku нам подзвігали на присаджуванню ще. Toho roku veľa veci papriky zasadzené, hej? Hej, toho roku, hej. A robotníkov še menej? Menej. Ne znam čom, zato že gazoni vece sadza, treba vece robotníko. A mladí nie sú prísť do papriky, hej? A nie. A nie sú. Vidíme, že uglavnom... Hribci Češke bars. Še sami preberáte? Pretežno sama, zato že dziewczata mają obowiązki. Jedna, jak to tvari u školi, druga u školi robi, a druga doma ma radnju i baš, jak to tvari, nemaju jedino pris pomonuć
Dobre, vy to postihnete všetko sami. Musím, kto drugi da bude, ktoška muši, robit će muši, penziočka, manda, poljoprivredna. Co budem? Poneže tu je dosť očkodovaných paprigy, plánujete ju vyrezovať, praviť filety, takže plasovať, môže to plasovať? Nie znam, zato to som še nie rozpitoval, ale uhorené imam barz veľo, tá budem mušiť dať sa pokončiť sa s tým, že... Znači ešte še nie znači da to odkupuje rezanú papriku? Dúfam, že Čižmarovo odkupujú to do nich. Ale i to nevredzi, bo aj na dnici isto drahý, tá dúfam, že še nevypláci rezať. Znači može še slučiť, že ostane na polju? I to, moguće. Jedna z doskjelih otkupnih mestov i firma Izgled, ktorá už doskjeli rok ima okolo 300 stajemnih dobavljačov, ali sami dobavljači še z roka na rok menjaju. Našo kupci to daskeljo fabriki, ktorí prerabjaju tu paprigu u smislu, že ju režu, izmarzuju, ljebo do ajvaru, ljebo do tih duncoh, jak fileti. Znači to otprilike to ti kupci, a za peršu klasu máme jednu distributivnu hižu, ktorá distribuira po tih marketoh u Srbiji i u Bosni i Horvatskoj. I po čem teraz ide papriga? Povedzme, mám ja dva ceny, od 50 do 55 dinari perša klasa. Druhú klasu zaviši teraz, keď dám na veľko, vezi za tunše. Keď ju poskladam, vyložim na drahu, bo i tu barz veľo predávam, tu ide od 30 do 35 dinari mi ide. Takže žos cenu keljo, teljo sam zadovoljna. Perša klasa počala tam da gde 70, 65 dinari, pa teraz 47, 49, 50, teraz ako počina rosnu cena. Druga klasa, tu dosta stabilna cena, tak počali sme zdajaki, dúfam, že 27 či 28 dinari, teraz 25 i tu dosť veľký količiny. Nerachoval som všetko, že keľo me košta ukladanie toto na dnici, ale ja dúfam, že ostane. Teraz, keď to tu oberáme, to ti dva prikladické na poľni, ja budem na nuli, jeziť na dosť papriky za oberanie, to mi bude zarobok. Toho roku, jak doznávame, fabrika zmrznutej želenjavy neodkupuje paprigu, ale papriga še tam prinoši, bo jeden podnimateľ zakúpil prostor i mažu pre jej odkupjevanje. A co mi môžete povedať za nárok? Budete zväčšovať povrchnosti pod paprigu, či nie? Ja planiram, že zväčšam. Isto budeme sadziť, zato že pretežno varim ja i sin, ali pretežno moja robota, a počím ja už nemôžem tak prekičmu, da veci nebudeme neodni sme orobiť. No. Ono ľahko posadiť i toto porobiť kolonje i tam co treba, ali treba to sprovesti oberanje i toto robotu, da vam to stvarno češća robota. S ohľadom na tot češki rok, slidujúceho roku u Keresturským hotorevi patra nebude veľa paprigy, ale uvidíme na rok. Coška čudnes було, думал, že hluchota, všetko to postera, že muší živozduch, slizu poucera. Či me to nemočí, mojom streveju, či na vše pohľady,
ulici ružel zapiskal aj si Ivan, da on pozdní mužel. I neznám, co bylo, co muže to stalo, ale zarivanje boljat se prestalo. Či me to ne moči, mojom spreve daju, či nam še poljadi, umol hizivaju. Či me to ne moči, mojom spreve daju, či nam še poljadi, umol hizivaju. Predivše prestarla široka rovnina, a ja za njim patrim, bila jak biljina. Hmara mi pod nogi, žimni štičo gruca, žima me nahanja pod krognu kaputa. Či me to ne moči, mojom spreme daju, či nam še poljadi, umol iznivaju. Či me to ne moči, mojom spreme daju, či nam še poljadi, umol iznivaju. Люди ще не сподіваю, кед чую, že dahto u jih okolisku otvera podprijemstvo, ali to še vše častejše slučuje. Država ponuka i subvenciji za ih otveranje, ta mladi, ked nje možu najst robotu, najdu rješenje na drugi sposob, po stanju podnimatelje. Prosekovi neto заробок у Сербії у Юлію того року був кузвеце як 45 тисячі динарі, а стопanje занятості виноši skoro 18%. Toti fakti ukazuju, že doz osobi abo nje zadovoljni z placu, abo su nje zanjati. Prave pretovše vecej osobi še rišuju otvoriti svoje podprijemstvo. Заглянув, že ja z atletiku bavim už 18 roki. To je jedina stvar, ktoré ja sebe pošvecel u živoce i do jednog određenog momentu to išlo tak jak išlo, ali coši starši, to već se rozdumuješ o svojej budućnosti, o budućnosti može biti svoje familiji i tak dalje. I jednostavno sam prišel do jakog momentu gdje ja chcem sam so svojima sposobnostami či zarobiti penjež, či idem vidjeti, či to možem i tak dalje. I prosto jednostavno mi to bilo primamljive da še oprobujem u tim, da vidim, že jak funkcionuje uopšte to i že keď zakončim na karijeru, nje chcem tedy počinati stvari, ali njem nastaviti stvari, ktorý som počel skoro to, eto. Dudaš Athletics, atletski fitness klub, isnuje už rok i pol, a Mihail Dudaš vari, že bar Zveljku Potrimovku dostali iz pokrajinskog sekretarijata za sport i mladih. Oni im pomogli kolo ušorenja sali i kolo rekvizitoh. I stvarno interesantne keď máš svoj peniaz, ktorý jak ho rozporediš, na koho, co, či keď dostaneš peniaze od koho, že na nejaké stvari potrošiš, to všetko opravdať. To stvarno nejaké stvari, ktorý, hej, pre školu možno učiť sa, ali prez nejaké iskustvo prez nejaké stvari veće iskustva dostaneš. Država dava okremni bespovratni subvenciji za samozanjatost, a oni namenjeni nezanjatim osobom, ktorí na evidenciji nacionalnej službi za obezpečovanje roboti. U tej službi varijažeše subvenciji dodjeljuju za osnovanje predavalnjog za drugog, abo drugih inčakih podprijemstvog i za osnovanje privrednog društva. Slavko Pap z Ozurskog kesura praveše preto i očmeljelo osnovat svoje podprijemstvo Slavko, ktoré še za njima zo zmaljarskima i gipsarskima robotami. Najbardziej sam się odlučil otvoriti firmu, pretože davali subvenciji i dosta mi bilo také primamljive subvenciji 160 tisuća, ta reku ajde už da vyhasnujem toto, eto prijal sam. Znam, že ne bude prihoditi do počeškostva, že baš bude naprotiv toho, že bude veľa ľahšejšie, že hodin sam robiť veľa vekši roboti, javni konkursi i také, znam, že to bude ljepše za firmu. Slavko Pap
Spotolkoval, že dokumentaciju za prijavljivanje dostalo Nacionalnej službi za obezpečovanje roboti, a jedine uslovije, že bi še moglo konkurovati za subvenciji, to že bi osoba була не занята. Тота помоć держави виноши 160.000 дinaри, а за особи з інвалідитетом 200.000 дinaри. Ker će sredstva dostanju pod prijemstvom Muširovi zvanac mešaci od registrovanja u Agenciji za privredni registri. Toho roku na konkurs za samozanjatost prijavili še 236 osobi, 167 molbi za subvenciji odobreni, a potpisani 140 kontrakti z ostera zuž vižima podnimateljami. Konkurisal som za pokrajinski i opštinski. Na opštinskim som je prešao, ali na pokrajinskim som već prešao i subvenciji mi odobreni i teraz pitanje kedy bude mas država da vyplaci. Jedini problem s ostima sredstvami že še nikda na točno nie zna kedy stihnju. Co novim podnimateljom može predstavljati problem kad su to ti dinari tako uložiti do podprijemstva. Međutim, to nije pričina že bi še nje ukladalo do svoje roboti i robilo na tim že bi še osobni biznis rozvil. Pre moje meno sigurni som, že mne može biti tako zljehčejše da jaki stvari bilo porobiť. Ali bar zveljo ľudzoch u Srbiji tak, ajde povem tak, da najše nie uvreza ľudze, ale kukaju, že jak mi ćeško na roboti, robim jak od pijun, dak za guda komu, to me ani nje placa. Kad šednješ, kad kreativno porozdumuješ, že ti biš mohol daco sam porobiť, dakle sam bud svoj šef. Ti kad sam svoj šef ti zavišiš ljem od sebe. I ti keljo robiš, teljo budeš mac. Normalno, može biti zako zmenje, može biti zako zveci. Pokljaveli ljudze doz negativno rozdumuju obstavinu u državi o svojoj placi, a u većini slučajov i o svojoj roboti kolektivu i nadredzenih osoboh, to ti dvome šviži podnimatelje vlapeliše do roboti i rozvivaju svoj biznis. Teraz znaju, že ih uspjeh u roboti najbarže od njih zaviši. Počitavani patrače, bilo to šitsko, co sme vam pririhtali za nješkajši večer. Reprizu televizijnog magazina možete patriz na štvartog na 16:40 minuti i na pjatog rano na 5:30. U menu ekipi, ktora pririhtala i realizovala nješkajšu emisiju, žičim vam prijemni večer. Doviđenja.